Ladies and gentlemen. Tervist. Aastal 1991 taastas Eesti oma iseseisvuse. Riigi üheks esimeseks väljakutseks sai esmalt määratleda, kes on tema kodanikud. Kes on eestlane? Me kõik pidime tõestama ära, et me põlvneme eestlasest, nii kui räägime eesti keelt, siis oleme eestlased. Me kasutasime selleks paberit, vanu kirikuraamatuid, arhiividokumente, mis tõestasid, et me oleme eestlased. Ja isegi need, kes võib-olla rääkisid eesti keelt, aga ei suutnud ära tõestada, neil oli probleeme. Järgmine suur ettevõtmine oli see, et me tahtsime taastada olukorda, mis oli meie vara ja maaga enne teist maailmasõda, ehk siis enne okupatsiooni algust. Maareform koos omandireformiga, et saame talud tagasi, saame oma mõisad tagasi või aneme tagasi. Ehk siis, kui sa suutsid ära tõestada, et mingi maapind või talumaa oli sinu vanaisa oma, et sa said selle tagasi. Kuidas käis tõestamine? Arhiivimaterjalid, mingi paber, mis andis selle kindluse, et jah, sa olid selle omanik. Selle teema nimi on järjepidevuse teema. Et kui taastada mingit eelnevat olukorda, eelnevat situatsiooni, siis sa testad paperi peal, et asjad olid ka nii. Eesti enam ei ole paperi peal. 20 aastat või isegi rohkem oleme liikunud digitaalühiskonna suunas, oleme uhked oma digitaalühiskonna üle, kuid see toob kaasa uut mooti probleeme. Sama maaregister, mida me kasutaksime mingi situatsiooni tõestamiseks, on tänaseks Eestis täis digitaalne. Ehk siis, kui teil on midagi paperi peal, aga mul on registris teissugune informatsioon, siis kohtus mina võidan. Me oleme täis digitaalsed. Mõelge nüüd, et midagi juhtub selle digitaalse registriga. Mõelge, et see hävib või saab rikutud või on kadunud. Mis juhtub pärast seda? Kes ütles, et AHA-keskus ei kuulu mulle või sulle või tulle? Kuidas me tagame digitaalset järjepidevust? Me oleme ehitanud võimsad süsteemid. Meil praegselt ei olegi enam midagi paperi peal. Ja nüüd, kui see hävib, mis siis saab? See pilt muide, mis on taflil või seinal, on poliitikutele mõeldud pilt. Kiilus, Eesti XD ja tema süsteemid. Reaalne pilt on tegelikult selline. Rahu. Meil on olemas täis kontroll selle süsteemi üle, selles mõttes, et me ei kontrolli, mida te seal teete, aga me täpselt teame, mis on need rohelised punktid, mis on need jooned, mis moodi süsteemid on ühendatud, mis moodi üldse toimib Eesti digiühiskond. See on üks mure. Me oleme sellest rohkem sõltuvad. Täna, kui võtta ära teie käest ID-kaart, mis juhtub? No midagi, teil on mobiili ID. Aga kui mõlemad võtta ära? Tuleb välja, et kui mõlemad ära võtta, siis 40% meie tööealist elanikkonnast ei pääse ligi enam oma rahale. Vähemalt enam mitte üle interneti. Sest väga vähestel on rahakoti vahel see nii-öelda vanakooli koodikaart või PIN-kalkulaator. Keegi mäletab veel midagi sellist. Need, kes noogutasid, shame on you. Ehk siis maailm on muutunud, me oleme muutunud ja me oleme rohkem digitaalselt sõltuvad. Ja nüüd, kui midagi peaks juhtuma meie teenusega, ehk siis selle sama mobiili ID või digikaarteenusega, inimesed ei saa enam ligi oma rahale. Üle interneti.
Okei, no mis siis ikka? Lähme siis sinna kontorisse, no, teeme kontoris oma ülekande, et noh, mis siis ikka juhtub? Meie kontorivõrk täna on optimeeritud sellele, kuidas inimesed kasutavad igapäevateenuseid. Üle 90% pangatehingutest tehakse üle interneti. Seega kontorivõrk ei vasta enam sellele jõudusele, mis ta oli siis, kui oli aasta 90. Või ütleme siis, kui enam ei olnud, kui veel ei olnud neid digitaalsed võimalusi. Ehk siis Eestit saab tõsiselt mõjutada, meie igapäeva toimimis saab tõsiselt mõjutada, kui panna kinni või, ma ei tea, kompromiteerida kuidagi meie digiidentiteedi teenuseid. So what? Issand jumal, meie kaitsemisüsteemi. Kuidas te kaitsete oma perekonna pilte või oma dokumente? Te teete backup, eks? Te liigutate informatsiooni mitmesse lokatsiooni, te olete nii-öelda mitte ainult koduarvutis, vaid ka kuskil pilves. Eesti on ka pilves. Eesti on pilves juba, noh, heas mõttes, on juba aastas 2009. Ehk siis meil on registreid, näiteks aalavisitestone.com, mis asub Amazoni pilves aastas 2009. Ja meil on ka seadused, mis ütlevad, et kõik andmed ei tohi viia. Näiteks, noh, aalade ja tervishoiu andmed me ei tohiks viia noh, Microsofti või Google pilve. Noh, loomulikul põhjustel, sest noh, tead on tänu Snowdenile, et need pilved mitte ainult ei leki, vaid see on otses mõttes vulisevad teadmata suunades. Kuid see ei ole takistanud Eesti riigil teie andmetest hoolitsemast. Ehk siis, hoolimata sellest, et me oleme niivõrd digitaalselt sõltuvad, Eesti riik on teinud backup ja hoolitsenud teie andmete eest pikka aega, juba ma arvan, 8 aastat, ja need hoitakse erinevates Eesti saatkondades üle maailma. Seda on tehtud backupi eesmärgil. Aga just nagu selle idekorda näite ma tõin, siis sellest üks ei piisa. Meil on vaja hakata ka teenuseid igaks juuks ära viima. Sest kunagi ei tea, kui tuleb järjekordne kübersõda või kui roelised mehikused võtavad mingi puhkuse ja millegi pärast tulevad seda veetma Eestisse. Ehk siis sa ei oska ette ennustada selliseid momente ja seal samas su ühiskond on väga haavatav, sest me kõik oleme niivõrd palju digitaalsed. Sellest tulenevalt Eesti riik on loomas või mingil määral loonud võimekuse mitte ainult andmetega igaks juhuks olla nii-öelda virtuaalne, vaid ka teenustega. Ehk siis ükskõik, mis juhtub, siin territooriumil mõni meie datacenter saab kogemata mõne mürsuga pihta või on ulatuslik küberrünnak, mis suudame taastada olukorra või suudame taastada riigi toimimise hoolimata sellest, mis juhtub konkreetselt siin lokatsioonis. Oma esimese slaidi ma näitsin sõna paperless, paberivaba. Paberivaba tegelik tähendus on asukohas sõltumatu, lokatsioonis sõltumatu. Ja me oleme nautinud eestlastena seda lokatsioonis sõltumatut juba päris pikalt. Kevadistel Europarlamendi valimistel hääletati 98 erinevast riigist. Eestlased üle maailma 98 erinevast riigist hääletasid Europarlamendil ja andsid, noh, täitsid oma kodaniku kohust. Ehk siis meie riigina me oleme võimelised teenindama oma inimesi sõltumata sellest, kus nad parajasti on. See on täiesti normaalne, et inimene oma elust teeb oma karjäärist Silicon Valley's. Las ta kogub teadmisi, las ta kogub kapitali, las ta kogub kogemust. Fine. London, fine. Ükskõik kus. Peaasi, et sa siin tunned, et sa oled eestlane ja tahad olla osa meie ühiskonnast. See on kõige tähtsam. Me oleme võimelised teenindama eestlasi üle maailma. Seal samas Eesti on väike riik. Meie majandus on sõltuv väga palju Põhjamaadest, Saksamaast. Meie 8. ekspordipartner oli Venemaa, keda meil noh, arvestatavatele põhjustel enam partnerit hulgas ei ole. Ehk siis, mida me võime väita? Me võime väita seda, et Eesti majandusruum viimase 9-12 kuuga on läinud väiksemaks võrreldes sellega, mis ta oli aasta tagasi. Seal samas me kõik tahaksime saada rohkem palka, me kõik tahaksime saada paremat riiki, rikkamat riiki. Aga kuidas? Selleks, et olla rikkam, on kaks varianti. Kas suurendada tulusid või vähendada kulusid? Okei. Okay. Riik peab nii vähendama kulusid, eriti noh, jah, avalik sektor. Aga veel magusam on ju see, kui me suudaksime suurendada tulusid. Kui oleks meid rohkem,
kui me suudame, mida rohkem üle ettevõtte, sa saad müüa rohkem, kui sinuga rohkem seotud kliente, sa saad rohkem teha pakkumisi ja nii edasi. Mida suurem su kliendi baas, seda suurem on su ettevõtte võimalus teha head äri. Meid on täna 1,3 miljonit eestlast. Mis oleks, kui meid oleks 10 miljonit eestlast? Oleks ju parem. Suurem majandus, oluliselt suurem majandus kui Rootsi, kaks korda Soome, no vähemalt mingi võimalus, mingi lootus, et võiks minna majanduse paremaks. Aga no mis ma räägin, kuidas saada 1,3 miljonit? Isenest on selleks kolm võimalust. Esimene võimalus. Hakkame tegema lapsi. Need on minu lapsed. Tutvustasin oma plaani naisele. Magasin diivanil. See töötab, see plaan, aga mitte Eestis. See plaan töötab Egiptuses näiteks. Egiptus suudab oma rahvaarvu kasvatada igal aastal 1,5 miljonit inimest. Ehk siis noh, üks Eesti täis iga aastaga juures. Nende ühiskond suudab seda, meie oma mitte. Teine variant, mida paljud riigid on kasutanud, on immigratsioon. No, Mattias, rääkisid sellest, et tuua sisse kedagi teist või kolmandat. No, britid seda teevad, sakslased seda teevad, prantsused seda teevad. Eestiga on väike probleem. Kui te vaatate seda laiuskraadi, kus Eesti on, latitude 59, siis samal laiuskraadil, kui siin on Tallinn, siis siin on Stockholm ja siin on Oslo. Kui see, kes nüüd vaatab selle mõttega üles, et võiks minna sinna Põhjamaale, ja seal on Tallinn ja seal on Oslo. Ja seal Oslol on oluliselt paremad sotsiaalsed, kus mõtlen, soodustused võrreldes Tallinnaga, siis see valik on suhteliselt lihtne. Eesti on, meil on piir ees, me võime aastas võtta vastu 1200 emigranti, seda piiri pole kunagi täis saadud. Ehk siis ka see ei ole meie jaoks variant. Ka see ei ole võimalus saada oma kliendibaasi suuremaks, teha suuremat Eestit. Ehk siis, kui Muhamed ei taha tulla mäe juurde, siis mäel ei jää mitte midagi muud üle, kui minna Muhamedi juurde. Ja see ongi sama teema, et kui me oleme täna võimelised teenindama eestlasi üle maailma, siis miks mitte teenindada, miks mitte olla nagu, noh, kus mõtlen, miks mitte haarata enda majandusruumi ka kõik need, kes tahaksid olla eestlased. Siin on nüüd huvitav koht. Isenesest, noh, miks ma peaks tahtma olla eestlane? No, lihtne vastus on, et see on nii kuradima cool, et juba selle pärast võiks olla. Okei, aga peale selle. Rida väiksed riike on suutnud murda ennast maailmas läbi. Näidata, et, kus ma ütlen, et asukohas sõltumatult on võimalik kasvada väga rikkaks riigiks. Seda on teinud Sveits, seda on Luksemburg, teised pisiriigid Euroopas, mingi periood võid seda teha Iirima, USA osariik Delaware ja nii edasi. Nii kõigil on üks iseloomulik joon. Nad on suutnud tekitada mingi, siis mõtlen, väga kasuliku elementi, miks peaks tahtma olla nende riigi liie. No, enamikus on mänginud maksudega. Või siis Sveitsi puhul on selle nime, asja nimi pangasaladus. Või siis Delaware nimi puhul on see nimi väga hea äriseadustik. Aga on suutnud seda teha. Ja on suutnud seda teha juba noh, peaaegu, et Delaware üle 100 aasta tagasi, Sveits pead 80 aastat tagasi. Meil on ka oma võimalus. Eestil on olemas selline termin nagu hassle free. Ehk siis, kus mõtlen siis, jama vaba. Et see, et meie oma mis moodi riik suhtleb oma kodanikiga, see, mis moodi me saame oma igapäevaselt asjad aetud, see on jama vaba. See ei ole normaalne teistes ühiskondades. Et, no, Slovakkias võtab ehitusloa ajamine terve kuu. Maksudeklareerimine võtab ameeriklasel poolest päeva ja läheb maksma meeletu summa. Et igas ühiskonnas on mingi jama, aga meie oleme suutnud hoida selle võimalikult jama vaba. Ehk siis meie ühiskonnas on mingid omadusi, mingid tunnuseid, mis võiksid olla kasulikud teistele. Me peame tunnistama ausalt teile üles, et ega me lõpuni täpselt ei tea ka,
mis kasu võiks olla. Aga meil on olemas usk, ehk siis. Täna meil on olemas võti, alates 1. detsembrist hakkavad ka välismaalased saama meie ID-kaarti. Nad saavad ennast määratleda oma digitaalse identiteediga ja nüüd on küsimus, kas me leiame üles selle väärtuse, miks nad peaksid tahtma olla eestlased. Miks nad peaksid tahtma olla osa meie ühiskonnast? Sest nad ei saa kodanikeks, nad ei saa valimisõigust, aga nad võiksid saada kõik need uud muud hüved, mida me ühiskond pakub. Ja seda asukohast sõltumatult. Mõned näited. Me tunnetame, et midagi võiks olla seotud maksudega. Midagi võiks tulla tunnetud seotud sellega, et Eestis on hea äri jääda. Kujutage ette, et sul on ettevõtte, kus sina keskendudki ainult nagu oma toote arendamise peale ja oma klientide otsimise peale ja ei mingit maksudeklareerimist ja mitte mingit suhtlust riigiga, selle eest on kõik hoolt kantud. Toimub kuskil taustal. See on olemas maailmas. Sama teenust pakuvadki, samad Luksemburgi ja Sveitsi teenused, nii-öelda ettevõtted. Aga see on alati on selliste rikaste pärusmaa. Nii-öelda, kas rikkad inimesed või rikkad ettevõtted on suutunud seda endale võimaldada. Samas iga riigi majanduse põhialus, ütleme põhijõu, moodustavad SME-d. Väikese ja keskmise suurusega ettevõtted. Mõelge, kui me suudaksime eestlastena kuidagi äratada selle looma, selle jõu, et nad tuleksid, võtaksid oma ettevõtted ja mingil määral, mingis osas, mingil moel tooksid nad Eestisse. Praegu siin teie ees rääkides, tänaseks on meil eelregistreerunud cirka 10 000. Me arvasime, et enamik neist on registreerunud selleks, et, et saada eestlaseks, et on registreerunud selleks, et see on lihtsalt cool. Tuleb välja, et ma eksisin. Üle poole on neist teatunud, et nad tuhat tulla siia oma ettevõttega. Üle poole. Okei, kõik nad ei nii-öelda füüsiliselt ei tule ja ütleme nii, et väga palju teevad, hea kui saaks nagu 5%, aga mängime selle numbriga. Oletame, et see 5000 tuleks. Mida see tähendab Eestile? Meil on täna aktiivselt majandusruumis 30 000 ettevõtted. Jah, äriregistris on kirjas kuskil 80-85 000, aga aktiivselt igapäevaselt Eesti majandusruumis tegutseb 30 000 ettevõtted. Pange sinna 5000 juurde. Pange sinna 10 000 juurde. Pange sinna 30 000 juurde. Ehk siis, jah, see 10 miljonit tundub uskumatu ja võib-olla isegi pisut tunduslik nõks. Ilus mõte, mida mõelda. Aga see 10 000 või 20 000 ettevõtet, mis meie majandusruumis võiks juures olla, tänases pildis ei tundu enam nii uskumatu. Ja kui Eesti suudaks veel, kus mõtlen, olla sama paindlik, nagu ta on siiamaani olnud, sama kiire nagu oma majandusruumi muutusega, nagu ta on siiamaani olnud, äkki meil õnnestuks luua midagi seda, nagu mida tegi Apple oma platformiga. Eks jah, sa pakud välja infrastruktuuri. See on infrastruktuur. See on aparaat, mis helistab, mida saab näppida, mille on dataühendused ja nii edasi, mida saab lokatsioonis sõltumatult käsitleda, kas ma olen Saksamaal, Eestis, Prantsusmaal vahet ei ole. Aga sisu loovad siia ju äpitegijad. Kas me suudame Eestiga teha samamoodi, et riik pakub küll infrastruktuuri, pakub selle põhja ja tagab selle turvalisuse, aga kogu maailm loob sinna peale teenuseid, kasutab seda oma hüveks ära ja seob ennast selle läbi eestlasega või Eestiga. Ehk siis see mõte, et meil ühel hetkel on 10 miljonit eestlast või vähemalt 30 000 uut ettevõtet, võib-olla ei olegi enam nii uskumatu. See on päris seal. Aga selleks on vaja kõike seda või kõiki teid, et me ühiselt panustaksime, et see nii-öelda sisuliselt ka ellu ärkaks. Ehk siis tänan teid ja mõelgem koos, kuidas teha Eesti suureks, sest tehniliselt me oleme valmis. Nüüd on ainult küsimus veel sisus. Aitäh teile!